Pemerintah Desa Cibuyur, Kecamatan Warumpring, Kabupaten Pemalang gerak cepat memberikan bantuan material kepada warga korban angin kencang Selasa tanggal 11 Oktober tahun 2022. Bantuan tersebut merupakan wujud kepedulian pemerintah desa bersama warga, tim relawan, Basnas Warumpring Reaksi Cepat (WRC) dan Ormas terhadap korban bencana alam. Kepala Desa Cibuyur, Kecamatan Warumpring, Pemalang, Yoyo Kusnodo menuturkan pihaknya bersama warga dan tim relawan turun langsung meninjau rumah yang roboh akibat angin kencang. Bantuan dari desa, anggarannya dari darurat bencana. Kami dari Desa Cibuyur menganggarkan untuk rumah yang kemarin terjadi musibah. Ini kurang lebih 17 juta. Yoyo juga menghimbau kepada warga Desa Cibuyur, Kecamatan Warumpring, Pemalang, mengingat sudah memasuki musim hujan untuk tetap waspada. Okto Gondrong melaporkan dari Pemalang.